Sino ducj 12? Al jere une volte un siorut che si clamave Virginio. In Cjargne lu cognossevin ducj, par vie che al jere puar in cjandele. Nol veve ni une cjase, ni une famee, ni un lavôr. E i tocjave cori ator di paîs in paîs a cirî un toc di pan e un ripâr pe gnot, magari in cambi di cualchi lavorut. Une sere, sul principi de Vierte, al capità des bandis dal bosc di Pierabec. Ma nissun al voleve dâi ricet. «No vin nuie ce mangjâ», i diserin intune cjase. «Raus, ca nol è puest pai peçotârs come te», i diserin di une altre bande. E cussì, puar Virginio, plen di fam e di frêt, al cjatà ripâr tal bosc, sot di un arbul. Ma, te mari de gnot, alc lu sveà. Si sintive nancje tant lontan un trop di lôr che cun vôs basse e suturne a disevin: «Sino ducj 12, sino ducj 12, sino ducj 12?» Prime che lu vualmassin, Virginio si platà daûr di une cise e al viodè 12 omenons cun sù une tonie blancje e une cape a ponte che i platave la muse. A jerin i 12 sassins dal Cjanâl di Guart, che a tornavin di cui sa cuale robarie. Passâts che a forin, Virginio si indurmidì. E ancje la dì dopo, no savint dulà lâ, al tornà a durmî sot di chel stes arbul. Ancje chest viaç, a la stesse ore, al tacà a sintî: «Sino ducj 12, sino ducj 12, sino ducj 12?» Si platà inmò daûr de cise, ma cuant che al passà l'ultin sassin, lu stramurtì cuntune raclade. I gjavà i vistîts e la cape, sai metè sù, e di buride al tornà a metisi in file cun chei altris, murmuiant ancje lui: «Sino ducj 12, sino ducj 12, sino ducj 12.» I sassins a cjaminarin a man e a fûr pal bosc, fin che a rivarin devant di une pissande, che daûr vie e platave un passaç segret, che al menave fin a une grande cjase. E jere la cove dai 12 sassins dal Cjanâl di Guart. Dopo jentrâts in cjase, che e jere plene di bêçs e diamants e gjoiis dapardut, chel plui grant e grues al disè: «Ancje par usgnot o vin robât e sassinât. Poiait là i sacs cul aur e metìnsi a durmî, che ancje doman o varìn un biel ce fâ.» Virginio al procurà di metisi tun cjanton e si gjavà la cape dome cuant che a vevin distudadis dutis lis cjandelis par no fâsi cognossi. Cuant che ducj a durmivin par ben, al cjapà sù un sac grandonon, al butà dentri dut ce che al podè e al scjampà vie. Chê gnot Virginio al deventà il plui siôr de Cjargne e, vadì, di dut il Friûl. Ma al veve di scjampâ lontan, par che nissun si domandàs, massime i sassins, cemût che al veve fat cussì tancj bêçs ducj intun colp. Al decidè inalore di lâ a stâ te Basse furlane. Al tacà a fâsi clamâ Zef. Al comprà un grant albierc e si maridà cuntune biele femenute di non Corine. Par cualchi an al vivè benon, fin che une dì i sassins a vignirin a savê che jù pe Basse al viveve un cul acent cjargnel e plen di bêçs, e che la femine, cuant che si rabiave cun lui, i diseve: «Torne in mont a fâ il peçotâr.» Insome, a jerin sigûrs che al jere lui chel che ur veve puartât vie dut. E cussì a organizarin une spedizion par cjastiâlu. Si platarin dentri di une bote grandonone e le faserin consegnâ te cantine dal albierc. «Us ai puartât cheste bote di vin neri», dissal l'omenut che al menave il cjar al famei dal albierc. «Ma no, no lu vin ordenât», dissal il famei. Al è za dut paiât, al zontà pront l'omenut. E cussì la bote e fo puartade in cantine. A un ciert pont, te ostarie dal albierc al finì il vin. E cussì Corine e corè jù in cantine a cjolilu. Ma rivade jù, e tacà a sintî che dentri de grande bote cualchidun al murmuiave: «Sino ducj 12, sino ducj 12, sino ducj 12.» Plene di pôre, e tornà sù a visâ il so om. E alore lui i disè: «Corine, moviti, va li dal spolert e met a bulî il vueli te pignate plui grande che tu âs.» Cuant che il vueli al deventà bulint, lu puartarin jù te cantine e cuntune plere lu butarin dentri de bote. I sassins a tacarin a cainâ e a movisi cussì a fuart che la bote si rompè in mil tocs. E cussì a scjamparin vie, corint tant che spirtâts. Di chê volte nissun al savè plui nuie di lôr. E ducj i verin agrât a Virginio par vê deliberât il Friûl di chel trop di sassins.